Ahi na, tua bangin a pau laitakin meingo hong kaivatin amaute hong khuh a, tua meilak panin aw khat hong gingvatin, hih pa pen ka it, ka lung a kim mahmahna ka tapa ahi hi. Amah thu na ngai un, a hong ci hi. Hih Lai Siangtho pen Topa Jesu le Johan, James le Jakob-te, Peter-te, lawmta teng tawh nitakin ah thu ngen dingin ah mual tungah a kah laitakin ah a piang thu hi a, tua thunget laitakin ah Pasian ompihna a lamdangin ah hong om in ah mei hong kaivat in ah, tua ciangin ah Moses le kua hi ta khat pen, Elijah hong kipai phei in ah, tua tengah amau teng kiho. Bek tham lo in ah Topa Jesu pen a puan pen pang mahmah in ah ngo sesa in, tua a muh tak ciangin lamdang sa en in, tua a et laitak uh a hih aw hong ging ahi ve, van panin ah. Hih pa pen ka it, ka lung a kim mahmahna ka tapa hi, amah thu ngai un, ci-in ah a gin tak ciangin a thu in ah bel tua Peter, Johan, James-te, Jakob-te a na genna hi zaw hi ve hi tai ah. Hih pa pen ka it mahmah ka tapa, ka lung a kim na mahmahna ka tapa hi, amah thu ngai in, a cih tak ciangin ah tua a zate in ah Topa Jesu a dingah bel a hi ding mah hi pah lel. Bang hang hiam cih leh Pasian i sathau nilhna ngah pa ahih manin ah, tua ahih manin ah tua pen Peter a nungzuite tungah a na genna Lai Siangtho mun hi. Hih pen Isaiah 42na a neu 1na zong hih thu mah na na at in ah, hih thu a atna pen a dang hi lo in ah Pasian sathau nilh pa ahihna, sathau nilh pa ahih manin ah Pasian sathau nilh mipa i kammal ngaih ding pen Topa Jesu suah ma pian ma kum 500 val lai pek a kamsang Isaiah in ah a na genna thu hi cih pen a kiphawksak nuam hi hang e. Hi in ah diakdiak in ah tuni in ah nung nipi a Pasian nasemte pahtawina i cih pen a kimawk pahtawi hi lo in ah Pasian nasepna dungzui in ah, aw hihte pen Pasian i nasem hi e, Pasian sathau nilh hi e ci a mipite in ah phawk a, thei a, tua tungtawn in ah pahtawina a nei hi hang. Tua pahtawina pen leitungah muh theih dingin ah a nasemten sang hi a, ahi hangin ah i pahtawi taktak pen vantungah a om Pasian ahihna tuni in ah hong phawksak nuam hi hang e. Tua bek tham lo in ah Pasian nasemte pen pahtawi ding a thupi ahi a, i pahtawi zawk kei leh zong ko loh ding le gensiat loh ding pen nakpi tak thupi hi cih pen Lai Siangtho sungah om hi. A nihna pai le piang. Aw, pai khin ta maw? Nang hua lamah om lo. Aw, Tuangpu maw? Pau a khauh ve aw no a. Nidang bang nawn kei ve hang aw maw tawh. Kei khong nong lot phei khak ding lau pianpian ka hi maw? En, hih lai-ah en le hang. Kumpite nihna maw? Nunga, ai, KG ka cih leh, hua pen maw, hua pen ei lai hi lo in ah, ken Manglai ah a tomno a ka laklakna hi a uh in ah maw. En sia khat in ah, Portland a khat in ah, sia na Lai Siangtho cih pen khangtang thu hi lo maw, hih pen mu lo ping hong ci in ah. Khangtang thu hi zenzen kei e, ka na khat pen, ya, Kumpite nihna a cihna hi zaw e, Manglai ah ka lak hi zaw in ah. En mailam ah zong cidam leh zat theih kawikawi nading cih dan khat a ka gelna ahih ciang a, ci a ka gen leh, aw, ci in ah tua pan a mu kik dan. Khangtang thu nihna maw? Kumpite nihna. Lawmte i gengen leh ei nangawn hong suai dektak ve maw tawh. Thusia in bel hong neh nop neh mahmah dan hi maw tawh. Ahi lo lo in pen hong na khat thei maw in ah. En khangtang thu hi lo hi a ci nuam hi zaw i ngei maw tawh. En Kumpite nihna a lian 2 a neu 3na en le hang. Elijah pen Elijah tung panin ah vangliatna nih, zah nih ngah ci ven maw? Tua nihna sung na sim leu cin, a patna panin ah na en leu cin, tua a ngah khit ciangin ah aman khualzin in ah hong pai a, tua lai munah a nasepna a pawlpawl zong om in ah, tua pan a hong pusuah lian tak ciang a, khua, Bethel khua ci ngel in ah a paina. Tua a pai toh leh naupang pawlkhat ci. A tungah 42 at khin tai veng maw, thei pah ding na hi ve ua. Ei lai sungah bel 42 ci lo hiam khat ci ngel ven tin, a yang a Mang lai le a dang Lai Siangtho dangdangte ah 42 ci lian in maw. Ei Lai Siangtho lian ah bel tua ta ci kei in ah. Tua takah amaute in ah Elijah a muh tak ciangah hoihsa lo lua hi dih ven. Tua pen gen in ah bang ci gen hiam cih leh, en sim pah ni maw taw. Amah tua lai panin Bethel ah paito hi. Lampi ah a paito laitakin khuapi panin naupang neu pawlkhat, khangnote cihna maw, hong paikhia in amah zahko uh a, paito in, nang lukolhpa, a ci uh hi ci. A kona dong nasia lo kei ve aw mate. Lukolh, amah lukolh hi lel lai ciangah lukolhpa a cih hi lel in. A thuman gen dong hi veve lel. A yang a mai-ah a thupi ah bang om hiam cih leh, zahkona tawh pulak ahih manin ah tua in hoih lo sak hi cih pen hih lai-ah a kimu thei hi. Thuman i gen hang zong bangci diam maw, zahkona a mi khat i, bang hi a, appearance zaw lo dia, ama hihna ka lai ngaih bang kei luate cih khong ahi zong ei muhna maw, in hi thei maimah di ahi ve. A yang hih lai munah naupangte 42 maw, in a neu 22na en le hang. Tua ciangin amah in a kimah khuadak a, amah in amaute a muh ciangin Topa min tawh amaute a samsia hi. Tua ciangin gamlak panin vompi nih hong pai-in naupang 42 Baal nen hi. In Elisha in zong a heh hi mai ta hi ve, siang ngen ni ci leng. Samsia ci ngiat i mawk a ciang maw. In samsia le thupha ci pen nam nih bek om lel in ah. In Pasian kiangah zong thupha le samsiatna i cih, thupha ahi lo suak ve maw. Nam nih bek om in ah. Tua manin ah hih lai-ah naupangte pen tua bang a gen tak ciangin ah amah zahkona tawh genna thei ahih manin ah a samsiat tak ciangah vompi nih hong pusuak in ah, vompi nu ta ai tam maw, nupi, vompi nu nih hong pusuak ci ve aw. Kawl Lai Siangtho sung bangah maw, ei sungah bel tua cih lian kei in ah vompi hi limlim. In hong pusuak in ah tua naupangte 42 Baal nen hi ci. Hih bel i zakzak ngei zong hi kha ni in ah. A hang pen bang hang hiam cih leh Pasian nasemte a zahpihna hangin ah hih bangin ah tuak hi cih pen Lai Siangtho sungah kimu thei hi. Tua manin ah dena kong gen mah bangin ah Pasian nasemte pen i huh theih zawh zahzah huh ding, i panpih theih zawh zahzah panpih ding, a tawpna i huh theih zawh kei leh zong bangmah thusia i tut loh ding pen nakpi tak thupi hi cih pen hih Lai Siangtho tungtawnin ah a tha a kipia nuam hi a ngei maw. Tua ciangin ah a kik ah en le hang, Saul le David nuntakna ah nakpi takin ah hiah etteh ding khat om hi. Samuel masa a lian 1, a neu 24 le a neu 6na, a lian 24 a neu 6na ah en le hang. Amah in ka mite kiangah, amah in a mite kiangah, amah pen Topa sathau nilhpa hi ci-in a thei gegu pi-in amah tungah ka khut ka ngak ding, Topa sathau nilhpa ahi ka Topa tungah hih bang ka hih ngei kei, ka hih ding Topa in hong kham hi, a ci hi, ci. Hih pen David in ah a nautang a galkapte tungah a na genna. A thu pen hih ci hi ve. David pen galtai, bang hang a tai hiam cih leh Saul in that nuam ahih manin ah taitai a om laitakin ah Saul zong kum tam ta ahih manin ah a delh kawmkawm mah a pai-in a tawpna ciangah gim ahih ciangah mun khatah kawhawm ah a lut leh tua kawhawm pen a pang nih om hi tuak. A langkhat ah pen David le a lawmte in ah na na buluahsa hi in ah, na na omsa hi ciangah tua a om laitakin ah Saul hong lut in ah tua tengah hong ihmu hithiat ahi ve. Tawnga ci ni in ah. A tua laitakin ah David a lawmte in ah, David le a lawmte ci phone mah kumpi nai lote a lawmte in ah, a ka laisai David, Pasian in na khut sungah hong pia hi lo hiam? En in. Nang na hih nop kei leh zong keiman va sui hau ning, ci-in ah a lawmte in gen. A yang David in ah hih lai-ah den a i gen mah bangin ah, ka laisai mawkmawk uh ci. Na ngaihsutna uh ahi ding tawh kibang hi, a yang hi lo hi. Hih Saul cih pen ka kumpipa hi. Pasian sathau nilhna a ngahsa ahih manin ah, tua amah tungah ka khut ngak loh ding pen Pasian in kei hong kham hi ci zen ahi ve. Mihing ci le sa hihna tawh bel hih nuam kha dingin um ing. Bang hang hiam cih tak ciangin ah amah langpangpang, langpang bek tham lo a that dinga a delhdelh khat pen, a tua a gei-ah om gegu lum hithiat pen bel i cih yau leh a man ding hi yau leh la. Bek tham lo a amah zong kul lo, a nasemte khat in a lawmte in ah keiman va hih yau ning a cih tak ciangin ah, hi lo hi, tua bang ding hi kei hi ci-in ah na na gen. In tua ciangin ah a neu, tua ma in ah a neu 5na en kik leng bang hiam cih leh tua a pianna pen, tua khit ciangin amah in Saul puanmong a atkhiat manin David a lungsim nuam thei nawn lo hi ci. Tua den a a gen kammal pen, a pianna pen, aw tua bang ahih leh ci-in ah amah zong lungsim manlang veve ding ahi ve. In that bel that sam kei ni in ah, a puanmong themkhat atsak ning in ah, teci ding suak lo dia mah tawh lak ning in ah, kei no hong that nuam leng hi cih ding ci-in ah, tua a at pen, a at khit ciang a amah a lungsim nuam nawn lo hi pah ta. A lungsim nuam lo ahih manin ah, tua den a a gukna, den a i sim masak pen, a nungzuite, a lawmte kiangah na na sim. Ka laisai, hi lo hi, amah pen Topa sathau nilhna ngahpa hi. Tua ahih manin ah tua thei gegu pi in ah ka khut ngak ding pen Topa sathau nilhpa ahi a, kei ka Topa in ah tua dingin ah hong phal lo hi ci-in ah a nungzuite kiangah na na gen. Tua bek tham lo a bang gen lai hiam cih leh a neu 7na ah, tua ahih ciangin David in hih thute tawh a mite zawl a, amaute Saul hihsak lo hi. Tua ciangin Saul dingkhia in lei hom nusia a, a pai nading lampi ah a paisuak hi ci. Tua a nuai lamah simsuk lai leng bang gen hiam cih leh, David pen tua kawhawm panin pusuak in ah Saul kiangah kitangko, Saul aw, kumpipa aw, ka mawhna hong maisak in, khial kha mahmah ing. Tua danin ah gamta kha ing, nang pen Pasian sathau nilhpa na hih manin ah tua bang dingah zong ka kong bawl loh ding hi-in ah na puanmongte at kha ing ci-a a kisikna thu gen lai hi. Tua ciangin ah Saul zong lamdang sa mahmah, ka laisai ci-in ah a galpa in tua ci mawk ahih ciangin lamdang sak ding bel ahi mah ding. Bang hang cih leh a that dingah, aman zong that dingah delh ahih manin ah hua in zong that kik ding cih pen a lamet ahi ve Saul in zong. Ahi hangah David in ah tua ci a thup loh tak ciangin ah lamdang sa lua mahmah ahih ciangin ka laisai ci-in ah kikawi phial in ah tua tengah kap in ah tua tawh kinusia hi cih pen, hih David le Saul in nuntakna ah kimu thei hi. Tua ahih manin ah ute naute, tuni in ah Pasian sathau nilhna cih pen Pasian nasemte bek hi lo maw, i phawk dingin ah. Tun David bang zong, Saul bang zong kumpi mah ahi ve. Ahi hang Pasian in ah sathau nilh ciangin min le za piakna hi in ah. Tua ahih manin ah i nasepna, i silbawlna, pawlpi sungah mapanna i neihna khempeuh zong Pasian sathau nilhna hi cih pen tuni in ah a kiphawksak nuam hi hang e. I sep i bawlna khempeuh, den ciangin ah gen to lai leng, mi kim pen Pasian sathau nilhna ngah hi cih pen hong pulak nuam ka hi. Pasian in ei i mun sansan dingah hong koih ahihna tuni in ah hong phawksak nuam mahmah ka hi. Tua ciangin ah bang gen nuam lai i hiam cih leh, a kik ah en le hang, sumhaupa le Lazarus tangthu sungah mihaupa in ah bang gen hiam cih leh, inn ah ka nau pasal nga ka nei lai a, ken gim ka thuakna hih lai munah hong tun khak loh teitei nadingun, kei gamtat bang a gamtat loh nadingun hong hilhsak hen, a ci hi ci. Mihaupa le Lazarus tangthu i theihsa i mah bangin ah, a nih uh a leitung pan a nusiat khit ciangin Lazarus pen Abraham angah tungin Abraham kiangah om hi ci. A yang mihaupa pen hell ah tungin ah sa sa lua mahmah ahih manin ah, A gal et leh Abraham angah Lazarus a om a muh tak ciangin ah, ka laisai hi a, Lazarus hi mawk hi lo maw, ka laisai. A ngaihsutna tampi tak om kha ding. A zabuai kiat gei-ah amah bawkbaksa khawngah a paipai an khawng nei, a neng khawng nei ciangah hong thei lai sam ding ahih ciang cih dan khat zong lametna nei hi ding. Tua ahih manin ah Abraham kiangah, ka laisai, hih Lazarus hi mawk hi lo maw? Ko kithei ngel ve ung. In hih hong paisak leh sa lo mahmah in ah, tui hai zong, hai khat zong ci khang in ah, a khut medawk tawh tui tak khat beek ka kamah hong tak leh ut sing e, a cih tak ciangah Abraham in ah, ka laisai, nang zong ko kiangah hong pai thei kei ni cin, ko zong nang kiangah pai thei lo ding hi ung. Ei kikalah kikhal lua mahmah hi, pai theih nading lampi om lo hi, kuam thukpi om hi, ci-in ah a na gen tak ciangin ah, tun a phawkna hih lai munah mission minded hong nei ve. A lungsim sungah kuate vei hiam cih leh a sanggamte hong vei pah. Ka laisai, kei hih ci thuak pen Lazarus in thei mahmah, kei lah pai kik ding cih peuhmah om thei nawn lo ahih manin ah, dena i sim Lai Siangtho Luka lian 16 a neu 28na, ka naute uh a takah nga tak om lai ngel in ah, tuate peuhmah hih dan a ka hong thuak ding pen deihsak kei lua ing in ah, tua ahih manin ah Lazarus va sawl hen la, thu va hilhsak leh, ci-in ah Abraham tungah a na kohna ahi ve. A neu 29na en leng. Ahi zongin Abraham in, na sanggamte a hilh dingin Moses le kamsangte om uh ahih manin, tuate thugen na ngai ta uh hen, a ci hi. Hih pen Lai Siangtho lui hun sung ahih lam kiphawk mah tawh. Na sanggamte a hilh ding Moses le kamsangte i thuhilh ding tampi tak om ahih man tuate na ngai hen, ci-in ah Abraham in gen ahih ciangin ah, nidang lai-a Israelte tangthu sungah a piang ngei tak thu khat na hi. Tua manin ah Lazarus paisak lo. Tuni ciang dong pen vantung pana hong kileh kik a thuhilh cih peuhmah om ngei lo ding. Bang hang? Pasian in tua dinga a na koih hi nawn. Topa Jesu zong hong pai kik a hong gen ding hi nawn lo. Hong pai kik a leh mi siangthote lakna le thukhenna dinga hong pai ding bek hi ta. Tua manin ah van panin ah hong pai ci ahi zongin ah, bang ahi zongin ah, cih peuhmah a om khak leh pen, hih pen Pasian sawl hi lo ding hi ci-a zong a kigen ngam thei hi. Bang hang cih leh tua dana veina pen hell sungah tam mahmah kha dinga um. Bang hang cih tak ciangin amau haksatna a tuak ciangin ah, aw lai ka sanggamte, ka unau, hih mihau pan zong phawk ahih ciangin a dangte zong phawk lo ding. A phawk kei leh bel a nuamsa cih kul lo dia mah tawh, hell sung nuamsa suak ding ah. Tua manin ah leitungah hell pana hong pai ding ahi zongin, van pana hong pai ding ahi cih zong khat mahmah zong phalna om lo hi cih pen hih lai-ah kimu thei hi. Tua manin ah a thupi pen ah lei-ah a om laite in ah Pasian mizatte, Abraham hun lai-in Abraham thu man ding le Moses hun lai-in Moses thu man ding, kamsangte thu man ding pen hih lai munah siangtakin ah Topa Jesu in ah na na gen hi. Tua manin ah ei pawlpi bangah tun Pasian na a semte in ah a kigen tak ciangin ah Pasian nasemna hi in ah Lai Siangtho tawh hong kihilhnate man ding hi pah lel, zui ding hi pah lel, tua mah lettentan a kalsuan ding ahihna thu a kiphawksak nuam hi hang e. Tua mah bangin ah Pasian sathau nilhte in zong Pasian sathau nilhna tawh kituak mah in ah Pasian thu mah hilh ding, Pasian itna thu mah gen a, Pasian deihna mah lam i lah ding pen nakpi tak thupi ding hi cih pen a kiphawksak nuam hi hang e. Tua ciangin ah 30na en leuleu leng, a sisa mi khat hing kik in ah pai leh cih khat ngen leuleu. Tua nong gen zong a kicing khin hi mah hi. Ahi zongin misisa khat hing kik in amaute kiangah va pai kik leh a mawhna panun ka naute kisik hamtang ding uh hi, a ci hi. Tua pen mihaupa in ah dena a nget khit ciangin ah mihaupa, Abraham tungah a sisa khat hing kik leh pen lamdang sa tua, sa deuh ding ahih ciangin ah, um dinga lamen hi lai. Tua panin ah a nuai-ah 31na ah Abraham bang ci hiam leh, amaute in Moses le kamsangte thu a man nop kei uh leh mi khat hong hing kik in amaute kiangah va gen hangin umsak zo tuan lo ding hi, ci-in a dawng hi, a ci hi. En tua ahih manin ah a sisate hing kik a thugen ding um ding cih pen Pasian zia hi lo. Pasian a pen amah i kam daraih a za um ding cih pen Pasian deih ahi ve. Tua ahih manin ah a sisa khat hing a, ka laisai tua pa hing ahih ciangin tua pa lamdang, tua tungtawn a cih pen Pasian in hong zang nuam hi lo. Tua ahih manin ah tuni-in ah leitungah nuntakna hu hong kawm lai-ah om eite khempeuh pen tuni-in ah Pasian in ah hong zang nuam hi cih pen hih lai-ah a kiphawksak nuam hi hang ei. Tua ahih manin ah misisa tho a Pasian thu gen ding pen hong hi ngei lo ding, hong hi khak zenzen leh zong tua pen Pasian sawl hi lo ding hi cih pen hih lai-ah kimu thei a. Tuni-in ah a nungta lai nang le kei in ah Pasian ading sep ding tavuan i neihna, i lahkhiat ding, hong piaksa tate tute, dena mihaupa in ah a lunghimawhna, a naute a makaih zawh lohna, a lunghimawhnate om loh nadingin ei zong tuni-in ah i innkuan sung, i zi, i pasal, i tate hoihtaka i kimakaih ding, Pasian deihna tawh kituaka i makaih ding. Pasian hong sawlsa Abraham-te tangthu, Moses-te thu, bek tham lo-in ah kamsangte i hong hilh thute le Lai Siangtho sungah tun tu laitak bang ei bang i hamphatna, Topa Jesu mahmah in ah hong hilh kamte, dena ciangin ah a nu in ah Mate lian 5 a hilh cih pen nasia mahmah maw? A nunga sia, kua ia, Pau Gin Lian mate, Sia Lian, Lianpi in ah amau tagah taktak zong hi kei in ah amau education center nei ci leng, tua tagah a lut ding peuhmah pen Mate a lian 5, a lian 6, a lian 7 a ngah lo peuhmah sang lo hi ung ci lian ahi ve. Tua hi ciangin hanciam phot kul. En cinopna, Pasian thu tawh pantatna pen nakpi tak thupi. Tua manin ah inn sungah tate makaihna ah Pasian thu tawh i pattah ding nakpi tak thupi hi. Dena ciangin zong naupangte Mate a lian 5 sung ngahsak hoih peuhmah, tua pen i cin ding hi pah. I naupang khempeuh ngahsak leng, tua hi leh amau a nuntakna hong kizang thei pah ding. Tua ciangin ah ko innkuan bangin ka zat uh pen bang hiam cih leh, innkuan thu ngetna nitak ka bawl uh tak ciangin ah Lai Siangtho pen ai theih siah, ai theih lai siah chapter 1 ci ni maw? A diakdiakin ah bang sung teng sim kei uh hiam cih leh, Late sung le Paunak sung simpih tangtang kai ve ua. Naupangte thuhilhna, Pasian thuhilhna hoih mahmah in ah mipil thugenna zong tampi tak om in ah, tua pen hih khan lian khat sung teng simpih in ah, tua in bang hoihsak hiam cih leh, naupangte i pau zong hong teltuam le a paupau hanga laisim ngei kei leh, ei mite laisim dan, Mangte laisim dan hong kibang pianpian ahi ve maw? Tua ciangah tua zong hoih pah. Tua bek tham lo a, Pasian thu tawh kipattatna hi in ah, hih pen a hoih mahmah hi. Hih mihaupa bangin ah i lungsim khalauna ci diam maw, lungnop lohna i neih loh dingin ah, tua ei mahmah a kisam hi hang. Innkuan sungah, nupa kikalah, tate kikalah, hanciam in ah hih peuh leng i pawlpi pen hong nuam mahmah ding hi pah lel cih pen hih lai munah a kihanthawn nuam hi hang ei. Tua ahih manin ah hih lai munah Abraham in ah mihaupa kiangah, tua Moses le Abraham-te, kamsangte thugen a up kei leh, ci ahi ve maw, a up kei leh, misisa khat hing kik mah leh zong um kenteh a ci ahi ve. Tuate lungtang khauh dan tua zah dong ding hi mawk. Tua hi ciangin ah mihing kikhelsak ding cih pen i hanciamna tawh zong kingah zo lo. Tua ciangin ah dena na lamdang nate hangin ah zong kingah zo lo. A taktakin ngaihsun lehang, Topa Jesu in ah mi 5000 a vak lai bangin ah na lamdang a um ding hi leh tua pen um khin lo ding uh ahi ve. Pasal bekbek 5000 ci mah tawh. Naupang khat nek ding khat ka laisai. Den ciang ken hiah, nek khawmkhawm ding pen ah khat hong hih ding ah zong thu ngen ding ah khat bekbek pen bel i hawm kim ding ngah mawk leh lamdang kisa ding hi ve. A laisai. Magic maw kici ding hi ta. In, vangliatna tuate khong tawh a upna pen kip lo ahihna. Tua hun lai, Topa Jesu hun lai nangawn ah zong a um lo hi mawk ahih ciangin, tua pen hiah Abraham in ah hih mihaupa kiang a na genna pen. Bang hang hiam cih leh Pasian pen i lungsim sung taktak panin a aw, a kammalte theih a, neih a, i up ding pen Pasian hong deihna ahihna thu hiah hong kipulak nuam hi zaw hi. Tua manin ah ute naute, tuni-in ah Pasian sathau nit mite pen Pasian i koih hi cih pen i phawk ding tuni-in ah hong pulak nuam phapha ing a, Late 105 a neu 15na ah David kumpipa in ah, ka sathau nilhte sukha kei un, ka kamsangte tungah siatna bawl kei un, ci-in ah na na at hi. A hang bel den a i gen mah bangin ah hampha lo hi, hi photphot hi. Hampha lo hi. In tangthu tampi tak zong ei mi sungah zong i sim khak zong pawlkhat om kha thei ding, i tuah khak zong pawlkhat om kha thei ding ahih manin ah Pasian min tawh kalsuanna sepna bawlnate ah, den a bangin ah, mundang pan ah hong pai om leh zong, i theih ngei kei leh zong, i pa na khat cih khawng zong gen kul se lo. Ei mi sung hi zong, minam dang ahi zongin, kuakua ahi zongin ah Pasian min tawh ci-a hong pai nak leh pen, aw hi maw cih theih ding ciang hi lel in ah, a yang a thugen ngai ding hang a, bangci dan a gen a, Lai Siangtho tawh kituak maw kituak lo cih pen hoih taka i ngaih ding pen nakpi tak thupi a. Bang hang hiam cih tak ciang tu hun pen hun nunung hi ta ahih manin ah leitungah zuau thei kamsang tampi tak om ta ding hi. Pasian thu mah tawh hong pai dingin ah, hong hilh dingin ah, ahi lo lamah hong paisak thei ding hi. Tua manin ah Topa Jesu in a gen mah in ah, thu um mahmah a cite nangawn hekkhia zo ding hi ci zen ahi ve. Tua manin ah pilvang takin ah Topa kammal tawh i om ding leh a gen thute pen Pasian sathau nilh takpi mah hiam, Pasian i humop mah hiam cih hoih taka i ngaih ding, hoih taka i lungsim sungah i ciapteh ding a kipulak nuam hi hang ei. Pasian nasemte ahih kei leh Pasian sathau nilhte i zahtak man ahih kei leh i pahtawi manin ah bang ei in lemlawh ding hiam cih tak ciangin ah, Mate lian 10 a neu 41na ah bang na gen hiam cih leh, Pasian thugen ahihna hangin Pasian thugen mi a sangte in Pasian thugente thaman ngah ding a, mihoih hihna hangin mihoih a sang mite in mihoihte thaman ngah ding uh hi. Tua manin ah tuni-in ah Pasian na sem hi cihna tungtawnin ah Pasian min tawh na nasepna khempeuh tua a ngahpa ngah bangin ah nang zong a sang ding hi ci-in ah, hiah Topa Jesu in ah hong na gen ahi. Tua manin ah hih nasep hoihte cimtak huai lo hi, thadah huai lo hi, hanciam a sep zawh zahzah sep ding hi cih pen a kipulak nuam hi hang ei. Tua ciangin ah a neu 42na ah bang gen hiam cih leh, keima nungzui mi a neu pen khat nangawn keima nungzui ahihna hangin tuivot hai khat bek, hai khat bek a suahte nangawn in pel loin thaman ngah ding lamtak phawk un ci-in a vaikhak hi. Hih Topa Jesu kammal hi. Topa Jesu nungzuihna, Topa Jesu tawh kipawl a nasep khopna ah a neu penpen nangawn, tun pawlpi sungah gen pah leng, ei sungah pawlpi upa a sem lote, a kei pawlpi ah bangmah hi keng e cih khak loh ding nakpi tak thupi. Pawlpi sungah pawlpi adingin ah mapanna khat teitei na neih nak leh, na sep theih ding Pasian hong piak pen tawh na sep nak leh, tua pen Topa nungzui hihna hi pah lel. Topa tawh kipawlkhopna hi lian. Panmun neih mana Pasian nasem hi tuan lo cih pen i kiphawksak nuam hi hang ei. In Pasian in a kul a sak bangin ah, a hunhun in ah hong koih toh hi lel in ah, Pasian nasepna sungah neu hi lian hi cih om lo in ah, i veka sep thei hi a, bek tham lo in ah tua i sepnate Topan hong ciaptehsak a, tua i sepna a neuno khat, tuivot hai khat suah cih pen haksa het lo. Hi napi in ah, a yang in ah mi kim i sep zawh na hi khin khol lo veve. Bang hang hiam cih leh pawlkhatte in ah thudon kha lo thei zong, ei kiang zong hong pai lo thei hi mawk ahi ve. En tua ka phawk pen bang hiam cih leh, Topa Jesu leitung a nuntak laitakin ah, a khualzin ciangin ah, gentehna vun ah Bethany lam a pai tak ciangin ah, a tamzaw pen Mazi le Martha-te inn ah lut hamtang hi ci. A dangte inn ah bang lo ci sese in ah. A bang hang hi diam cih pen Lai Siangtho sungah zong om tuan kei in ah. In ken zong lamdang ka sak thu hi. In a tawpna ka ngaihsut sut ciang bang phawk ka hiam cih tak ciang ah, aw, a zinpa a ban nopna a thupi ahi ve leh cih phawk ka hi ve. Tua manin ah Topa Jesu ei kiangah hong zin tun theih nading pen ei mahmah kihong a, Topa mah i lunggulh a, Topa mah nisim le a tawntung a i muak ding pen a thupi ahihna hong phawksak hi. Tua manin ah ute naute, tuni-in ah Topa Jesu pen a neu penpen lim ah hong pai thei ahi. Tua manin ah Mate lian 25 sung na en le uh cin, thukhenna sungah, thukhenna a gen tak ciang ah, veilam a omte, taklam a omte gen in ah, hih a sialam a omte ci ni maw. In kiangah, veilam a omte kiangah bang gen hiam cih leh, ka thongkial laitakin an hong pia kei uh teh, ka puan neih loh laitakin hong en bek kei uh teh, ka gilkial laitakin an hong pia kei uh teh, ka cinat laitakin hong veh kei uh teh, ci-in a gen tak ciang amau, ka lai Topa, bang hun in ah nang cina, bang hang hun ah kong veh lo ka hiam, kong ka theih lohpi uh ci dan ahi ve maw. A cih ciangin ah Topa Jesu in ah, keima min hangin a neu pen tungah na bawl pen kei tungah hong bawl hi ci. Tua pen tuni-in ah a gen nuam hi hang e. Tua manin ah ute naute, tuni-in ah Topa min suanga na hoih sep ding tuni-in ah thadah kei ni. Topa min tawh lam na paina, na theih ngei loh khat na huh hoih mahmah hi pah lel. Topa in hong ciapteh ding hi pah lel. Pawlpi in ah hong ciaptehsak lo hang, lunghimawh kul lo. Pasian in hong ciaptehsak leh ni khat ni tak ciangin ah i nasepna a kidawk nading hi pah lel. Tua mah bangin ah pawlpi sungah nasep hoih tampi tak om, a sem a kipulak lo tampi tak om, a kithei mah. Ahi hang tuate pen i kipulak sese lo hangin ah Topa in hong ciaptehsak ahihna tua pen a kigen nuam hi hang e. Tua manin ah nasep hoih a neu penpen tung nangawn ah thupha i bawl nak leh tua thupha pen ei tawh cikmah hun ah kilawi lo ding a, Topa hong kamciam mah bangin ah tuivawt hai khat a suakte nangawn thupha ngah loh pelmaw ding hi a cih Topa kamciam tuni-in ah phawkin Topa nasepna sungah hanciam ding hi hang. Topa nasemte tawh khut kilenin ma pangkhawm ding hi hang. Topa nasemte a i theih zah in ah zin do in, lengla do in, pahtawi in, Topa min a phatsiam dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Khai leh, ina Si Sung Vang Lian pen sa kik ni in ah, in nekkhawm lut nading in ah tua hong zawn nuam ing ei. I vekpi in ah dingto in ah, Si Sung Vang Lian, i computer hoih ta sam i ven maw. In i vekin ah dingto in ah, tang khat le sak kik sa photphot ni maw. Ta ciangin ah lut kik ni.